TV Ubwansu bw'umuguzi. Alright, tumanchomo ligerele isato chebonobo tukamange tuko ligerele tekura semesa ya ito yamaya kubatirana amuna bariki baito bamangana mayenyora ngari tukoliyange chitarike 20 nemo neli tuko kolengana ne wizara yechisemi yenyarako koralia benenga chiskuru chiranyarako achiko igorwa engane yenyarako koleta obotutu kanu kubatikana ane byombe bitenerete aboroke osabari mukoba bagwesokya asobwango igana koralenga mbaligo chikoba bakwirana ase chiskuru cyabo kubatukana no goswase omogiro enkubwatukana na kero kendekere bagoteba dige serikali etaranyara kobage goikirania chira banyarete ko bakobeka okobwatana amo na ebyombe byo gati abekyombe kianat na bwigokeria gya Cupet lakini ase marago bajalero dige kyombe keria gya Kenya National Union of Teachers NAT ekyo kerengete gotenenera nabo igo koerera obuya gose amaganyo yabali mu secondary kenyara ko bagekora nga nigo mogiro iyo onyale ko bago tuguterware enchirende onye kore omuiboria enekia hona litukoliyankyo nigo abana b'ikskuru kya secondary bago chikoba bakwigora bena sabiboli bali babwato bwoba nige kyombe kya NAT kenyara ko bagekora bena nga nigo kenyara ko bago tugutera ale omogiro iyo nyale kwa gukoroberwa ochakarituko diankyo namange kwalgani tingurana nase kagitali getambe jera ko batoko sangama naye asinchira yobekirana Kutrase mitandao ya Facebook Ndizi TV News, digital YouTube Ndizi TV News na bwiwe website ya www.ndizitv.net na boko bwatia aya amonebori tugende tukabato kwarigana kuri Ndizi TV na bwiwe trase SMO area ya website yetu www.ndizitv.net ulitokopata naera kuri SMO ya kabere kweneke muna chibi cha manelio kichago chira senchira yobo ikirano nigakoro kwa Sara Mosele na kwa Josephat Amisi tukoya chaka ama yachise sato chebonobo tuko mwanchumu ligerelia nigo kubwatakana noko musana noko tindi okonyare ko kwenekigwa ase okoniwa wa ekengese kiendemero ase kenyoro kialitaro igotoka ime wodi ya Kiumbu bono nigo ya matekurwa ase ngiyo yanyere ko bagegweso kena kubolia serikali nabigo ebyombe biriya bya obolende binyara ko bikonekya ngabanyare ko baba kwenyorera anene obwene bwabo ingobwatikana na barabo konia ense mogete yendemero
nabo igogotiga iyende chinga kibono omugaka wenge yenyarete ko bagagosira ni gobono omugori yenyarete ko bagakoirera na goteba ni ganyarete ko bagakugora ensemo yonsi ya endemero moliki oito Evelyn Sero nanyara ko bagagwikirana ase kinyore kyo kiari taro gigotoka se wodi ya Kiumbu na gotwariganero botire ko bati amateyemo korwa sensemo ya ritaro riondonga ewodi ya Kiumbu ebunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo egenderete wakambia mona sekigambiro nenseme kwegerera obwene bwa mwenya banto asoko bakonya komwenia omongina bwenkeyo Biamono sana saba amate bana bairi n'abantu bose abaja gutwakira pole mama asirire atakasira na mama osirire bona atigaire n'abantu bane n'abana bane korengana nabo engusanano nigo yaberege kwene kiwagati yabo no mugori oyomo bwo bulemo uyoko baunereria ko iro bulemo bwensi asego tebekana una nigo auneretwe ekengesegeke kyo bulemo bwo ichebuna korengana baibuli bantebeti abantebeti asamwete na secha lakini bona kana bali umuntu amonene nganeti na ike inyirane esemo yane nkanyora gakweresa ngambwesi gonga kuminga bwesi na tata kangoro kiniga ekere tata ngorogeti nja igitegere nkwa gacha akamubwata akamuirechera akanyora ruburu irororo agakwa Francis Kamura akitanga ninkoreneria ekoti eitombi yamono abagambi baitu mwatu bogete eitombi yamono atu bali bakurwanirira enseme yabataka kubairana mbi yamono abasani bose bataka igambi yamono korengana nere Elijah Nyona korwa sensemo yo kwegerera obwene bwa mwenya banto nigengane yo yabeire asegeka eyuere obunereria ase eyamateyo amangana atayibona achaka twabere tukosugulika kurobuna achagete mpaka mungina buna chitukwire na sinka na ande buna yaikire tibona iga ari twakonyoranga abantu bakira sinkeye asinge chugo cha kutagore nyomba gwetera somugori oyo gorete oetu enseme yemo ase chai lakini oyimukire ochire mpaka bono gari iri bulimo atatagitie family ya koleki eberega iga nigo bono bakomochi omugori oyo ase ataikiranetie nonya nase amatanga yo komwene nyagusira nande kero umuntu ukugoro buli menusu komenya kumyoka wichlands wachi korosiji document kitali chiekene eyi ni makosa Pato muntu yorigo kuchanda tata stili na ba na matanga ya tachiti unata icha yona bwatege tabwatira erebo na tabu erari nera ntu abande tubwato muchanda erekerenga kiaye nobore mata gete bwensi nigi amate yaganire ko bwatisiwa asoko gayanwa kwenganeyo asanyona aine kebuna ensemo yo kwegerera obwene bwa munyabanto negendere gotenena ne amateyo asoko rabuna banyoriro obwene bwabo yento ndasabe abagambi bambwatesi bali bamanyete igoro ya mangana buna yayiga nabwo baragere imenye nanche no kamenye okwi into na human rights ne lasma torenga twakonyire family y'umuntu batigare ko ba asenke yega ekyagire nkene yabo mbabu atinkende nigo chinga kietio kubolya kwa rwegwa sebigambero kubekemero bero yokonyora obwene ero kubakonya kuna chebina asentira erendonke only igongo sabe court yerigereri sana igore ya mangana maremo abantu bakogenda abantu abatari kwenyara babere bakunyenya swa sentire etabwenereti lakini asabere court ngwanye konyarekana ebine biribire court abantu batumugocha abantu be court batumugocha se ground banyora information kurwo ekereki nage kuchikona chwa yatuka ngabako na jikina asoma mine. That is my appeal. Go reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Biemono moliki oito Evelyn Osero gosemere gwitungenke yone nyara kobage kwenyorera obwene bwabo. Ekiombe kia Kenya National Union of Teachers Senate nigo kianyara kobage korali morogo borero ngani go kianyara kobage gotuguterare omugiro yunyare kobago koro beligwa sekero bono ile konyara kobago chakali tukoli yangyo.
igati yabamenye kurwase county ya Kisii kubatakana roboti oruni gobanyara ko bagweso kinakokera igetambukiro ekiasebo igo banyare ko baba gosaba ngabo ibori banyare ko bagweso kiana bogo tuguterare obwoba hobu banyare ko bakorekanao ingachi skuru nchikoba chiko igoro gosenchirigo chikoba chiko igoro abanyare ko baba ko kerege tambukire kyo bogo kuboria serikali bo igenyare ko beka ko bwata no goikiranu ukukora chikoba ko kwene kiabuna sector yichisemi nyare ko bage kogendra mamochande onsi atayo ya samali tanje ngoro kwa Alfred Makoli na kirenga mbiyamono ase nagokire asoko winge serikali ya igure mangana bali muno bakorera mekonyora nande bayire ni skuru nga mambi skuru chindo igabono endonari gosaba bayibuli bali mwabwate dauti mambi mulitiala abana tigabagende skuru na chonyora na kumira abana bagasoma asumbi banyana asinyirunga na kinko batomana lakini wana mami ngo batomana kineno bole munkwere nelinga serikali ya Ruto. Asante sana asoko igure matakwa ya balimu Samareza nkoro kungangi Bob Keragori. Buyamona sasa serikali gosirio mugomo. Abana bara ni skuru basome abana baranyore chinde. Unabona istwe ngo muchango okoliru lakini bona bana mbara atorwa. Yento gako korune chibesa chikorwego lakini ntoliko mayasi chiko. Kita support ya wanafunzi baira ni skuru buya no morembe. Aliagendete isikoro kongorwa gusini go mukonyi bo muraibu serigadi gashagwa litkolera nyarakoba gago sanga gosego ikirana somo yagabwo masabo nyarakoba kolekana ase kanisa ya ACK St Arimbade kutoka sensemo ya Roysambu himeye county ya Nairobi gokwana kurwa ase chisemekyo gashagwa nigo anyarekoba gakoyenekeri aba Kenya nganigo abisiera chikobage kogendera amonese giyokurwania obwengi obonyego no botumeki bwa marwali ya tancheiri anyarekoba kubazwe kura tentiri gochiase abagambi bibinyoro aho bagenda tokoba bakwena na libaga elio obonyegwa bwa marwayo no bwengi kogendera igoro ya obomo ase abarai igobo iganyara kobaga koboria barai hanyara koba kubwatera na gututerare chitabauti cyabo cya Kisii sekerengeke no kwanika asobwamo banyara koba gwikirania amaganyo necira serikali ya Kenya kwanza yenye tokobe kulira abakenya. Tulileta mambo mingi kanisani ile haifai mpaka matusi kuongea vibaya chuki, and I think it is right when we come to church we come and pray and worship. Your Grace, we are steadfast as an administration in fighting illicit brews and drug abuse. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK Church, kwa vile tumeungana kusaidiana. Watoto wetu, kwanza vijana, walikuwa wamepotea. If we had not made a decision to fight these brews the way we have done, in another 10 years, we would have lost an entire generation. Vijana wetu walikuwa wanalala kwa mitaro, wamepotea, wengine wamepoteza macho, wengine vijana wameoa wasichana warembo, bibi mdogo amelala kwa kitanda, kijana analala chini ya kitanda. Ni ujinga si ujinga? And we were losing families, but I'm happy families are back. Men have taken responsibility to take care of their wives and their children. They are productive, they are working. We are very happy, and we want to ask the support of the church. Your Grace, continue being the conscience of the nation. Continue playing your rightful role of oversight. Where we as an administration, you feel we have not gotten it correctly, please speak out. Help us. Tell us here, you need to rectify, you need to improve on this one, you need to do much. Umurai owekema kia wepa Kalonzo Musyoka ganyale kobaga gwesokia na koye moche serikali ya Kenya kwanza izio uraibwaye William Ruto asikalia tebire ni goya nyale kobage koleta obo kolekanu ubanyale kobo kwene kiwase sekta yichisemi anene ase abana balia baguchikoba bagoswase chi university kolengana moner ni gatebire
emoroberio yo nyara ko bago tumeka elyo kwana na ogosira no bakonyi ochia sabana bago Swas University ni gotanyara ko ba omoikirano onyare ko bago koirera abange babana baganyare to ko bakugania obokonyi no gosira kurwa serikali gosiekerwa isiko ni gobono anyare ko babo goteba go konga gwa uchumi nemeroberio eyo nyare ko bakwene kibomona serikali eyo ya Kenya kwanza sebo igatebire ngani gobono ya serikali yegereta ko bagekona na emeremo gochia ase abantu osabara ibaria bare angekegima amone serikali nabo gosiekera abange baba Kenya isiko abo banyale ko bago twara obomanyi bo kore meremo ao ase serikali. Maisha ni magumu na tunaelewa. Sasa kuna hali ya kutojua inchi iko wapi. Kumbukeni wakati mmoja mimi nilikuwa waziri wa elimu. And there was no confusion in the education sector. Right now, hata kuna mzazi mmoja ametoka Makueni alikuja na mtoto kuletea tu kwa ofisi. Watu wa Kenya wanalia. And education is the best thing that you can give to your child. But today wazazi wengi hawana namna. Confusion in the education sector. Walimu ndio hao wanatishia kwenda mgomo. Mambo ni magumu. There's something drastically wrong. A government that cannot educate its own children, a government that cannot feed its own people, that government has no business being in office. Migochi kanisa ise ya baraibabu banyara ko bakwaligania omoyega bwa masabo iyo nyarire ko ba gokwira amatuko atano nyara ko bagokwera litkolya lero oyego nyara ko bakwaliganibwa obugatagati omoche o Nairobi bunenchira yemo yogo sabira ense ya Kenya kolengana nabali banyarire ko bakwaliganibwa moyego iyo nigo batabirege tambukire kyanyara ko bagiko bayirira barabo kora gose kwaliganibwa moyego iyo no kobekense ya Kenya samasabo eliyo nyara ko bagigotwara omulembe nabwo kei ya siasa na maberera akisiasa nechitabuti byo nyara ko bachikorokana sobwango iga gati yabo nigo banyara ko bagotanga bwatoko semeria nganigo ense ya Kenya ise serikali ya Kenya kwanza era chikoba koleta obwamo no bwamate obiya achiga kibono kera omo Kenya ranya ko ba kwenyo lali bagalia bene iliko genderea subugima bwayi bwa kilitiko. The whole purpose of this summit is always to pray for the nation of Kenya and empower the believers on how believers can get involved in the transformation of our nation, because we know that church has a very important role to play in shaping the destiny of this country, in participating in the transformation of the nation. We all know that church runs, apart from preaching, which is very important because it is the conscience of society, but church runs hospitals, church runs schools, but we want to be more intentional on how can we participate in the transformation of the nation. Citizens of this country, let us live in peace. There is no country on earth that has ever prospered when it was not living in peace. I would appeal to every person that has lost confidence in the church to know that the church is mandated, the church has a role, and there is no error, there is no offense whatsoever for the church to stand with the government and pray for the government, inasmuch as also the government on the same side must do what they have to do, even for the general mwananchi to feel loved, accommodated, appreciated according to all levels of divide, middle class, low class, the poverty zones, all of them, they must be well included, and therefore Tokoska motwe ekiombe ya Public Service Board Gurase County ya Mombasa ni Kenya rekobego chaka omurobelio bokwena na amagilio gochia se ekegori kia basaime county yo
igoro yobuya bwabarabu banyare ko baba kwegenderia sobugima bwabo kubaterana amona eserikali ya kaunti ya Mombasa ngo banyare ko baba ko basemya basaye banyare ko bakwirire cinchira cyo kwegenderia nabo igogotigana amono bonjoreria Boria kero kendo botanche iri amoneri chiko moro bigora chiko boko gendera nakwena kiabuna basaye banyare ko baba ko ba igati ya Abarai anene ime county ya Mombasa ambao tunataka kuwaeleza ili wao wapate katika mipangilio yetu ya kuhusisha jamii katika kufahamu ile utendakazi wetu. Kwa hivyo hawa tutawaeleza vipi tunavyokusanya ushuru, tunavyotumia, na pia wapate kueleza sasa wananchi mipangilio yetu ili wakija katika zile public participation wana information ambayo inaweza katika kujadiliana, katika kufahamikiana na ile miradi yetu ya county government. Tunaangalia ni jinsi gani wakazi wa Mombasa wanaweza kupata services in good time, and also ensuring that we are putting the county government in check for them to realize that we are there and we are looking, and it's prudent that they do as they're supposed to be doing. The national government can't hold a lot of functions that still have a lot of money, and then they refuse to release those resources to counties, and then they start wanatupimia hewa na hii pesa kidogo ambayo wametupea. Vijana kama hawa watakapofanyiwa training na kuonyeshwa zile mbinu za kufanya hii kazi ya oversight, itasaidia pakubwa kupunguza ubadilifu wa mali katika kaunti zetu, na vile vile pia kuona kwamba ile miradi ambayo inakusudiwa kufanywa na kaunti yetu inafanyika. We are going to form a joint action plan that will in turn help us to realize improved service delivery within the county. It's a project that when we go to the community also create awareness, the community to understand some of the roles that they're supposed to play, na pia waelewe majukumu ya the different leadership structure. Tokoska motu abantu bali bamete amono bole manigo besokirie na kobolie serikali na ko biko inyora echinga ki bagenda to bakwenana emiremo cya saba koleri bakora mune chinyomba cyoboralia nigo Abarayi abo abantu bameta amono bole ma banyale ko bagoteba nigo banyale ko bakonenge to bigo gosikero raisiko asemero bele yabo tambe yabo koleri bwa serikali gati yabo otaigwa ekirego kende kionzi kyobo waziri kubatikana na abawaziri banyala ko bagochorwa asubwango igandi banyala ko bakubulia serikali ananisi omuraibwense William Ruto koenekia buna nabarabu banyale ko babakwenyorwa chinga kibono serikali rigeretie mutu na kogendera kwenana amabaga gochiase abo bisa barachiko bagokora emiremo aschi wizara au buna permanent secretaries na onyara bo ni go bigo bate birenga barabu ni go babwate amasomo gose chisemi nobo manyi hobarachiko bokweneka banyara ko bakwenana obokoreri ubi yachinga kibaranyara ko bakwenyorera emiremo ase chisekta ao chiserikali. Mimi ni mlemavu wa kuzaliwa, mkono yangu unaona vile inakaa, mguu yangu iko hivyo. Sasa umeanza kuandika ma CSS, PSS zinakuja, chairman zinakuja, CEO zinakuja, at least patia sisi nafasi, na sisi walemavu kwa national cake hatuko Mr. President. Tumesoma, mimi mwenyewe niko na degree na kadhalika. Anamuomba rais, sisi hapo watu ambao wanaishi na ulemavu ni kama hatuko Kenya. Sisi tunaomba sisi kama watu ambao wanaishi na ulemavu. Umepeana CSS, hiyo imeisha, hatujapata hata moja. Umepeana PSS, hatujapata hata moja. Umepeana parastato, hatujapata hata moja. Kwani kura yetu ikiwekwa kwa debe inaingianga ikiwa nusu, kama vile mimi niko nusu mlingoti. Huyu jamaa akitusimamia akitoka Northeastern, hata Northeastern ni Kenya, na hakuna mlemavu yoyote anasema hata huyu najua ametoka Northeastern, akitusimamia si hatuna shida. Roboti orurenge tabantu meta monobole mo mwancho morire na gotekiria mwari obwa mwana maiya senchire wikiranu chinse sato chiabono bo tukongo banalie amaya na bwo gwakirangambia mana sokwenikia abanyara ko bogo sanga mana ntemero buri itokorwa kietego ikera chinga kibune kibunere bo tambe na boko yebwatia wetera semitanda ya Facebook ndizi TV News Digital, wetera YouTube ndizi TV News, na wetera se website ya www.ndizitv.net. Mbona sabali kibaito mangana maiya ko gutonyara ko batogo sanga amona barabukwenekia buna tonyara ko batogo koletera senchira yobo ikirano litkoliyangyo
Nelitko chiskuru chiko igoro ase abanafunzi bospi bali babeira somo timoko omotambe kimange bwechi wiki bisato iga tukobaganira maya kimokwera na chiskuru mwirane biya bagendi baitu bechigali n'abakora imirimo bapara kumuranche na inwe kabarende maiso kingaki muri ase kipara nakogendia kigali chipigipigi kinyange abyonsi biri bigotumeka sengencho cyobosombi bwakalitiko mwene kyabuna especially abana banyare ko bagoika ase skuru mapema mwibori gwatuko mwana go mapema nyare ko bagogenda ase skuru Pomonyolia, wikali bosongo, wike town ya Keroka, wikanyamira, aliago chakori kichigari chinsa chierire, wike skuru kanyurire. Onye nilire kubwa imukano mwanogo eneki ngonyara kwa wika se skuru. Mokobe wiki se skuru lindi nae kwa mutiga sama goko arama ya yogotenali bwe skuru. Tobaganire mayasa aborokiwa bari yaba guchikoba wisaransera na kuyariyo se amatemo manari mutwe tobaganiria maya ikere tamu ya gatobone gochaka sara momanyi ne tonyera ko batoko batana manere ekone kebona chibi chamariro gichago chira senchira yobo kirarire ne gorko Joseph Tamisi nakoganirie hoborigerio byana boigo botuko botwereru tomerane ankyo imeyemanye Jumatatu.